Umpisan tane pu ing kekatang nobena. Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku. Ban aigas ning asbu ku ing kapurian keka. Mirapal na ka pung sumaup kaku, Ginu ku. Piraplan mu keng saupan, Ginu. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uli kang Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing e menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mala grasya mu, tatantu kung madibe, king e na ku miyuman mikasala, lain kung isakwil ing sablang makayuli, king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu. King uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mala pamailasat pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin aldo-aldo kang Santa Monica. Itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding Indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampong penganak mangawalagbit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu, king e da mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan ding katubale, nune mie la sa king e kalarung takut king Dios, a panibatan ning tune kabiasnan. Ban ting upaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti. Apalaran ming miyabe-yabe mu naman karing banua. Antimo ing pamiyabe mi ngeni, iko ning asawa mu at anak. At kanita itangan, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin para king kawalung aldo. Maligayang Indu at patulunan ming Santa Monica, ipanigapu mi keka, o Indung malugud, yaduan mu sa king Dios ing makapakiapus keka, at magsantung kami pin king sabla ming kalipitan kaniting malilung a santungan ning pamanalangin. At king aldo-aldo miragdag sa ing pamanalangin mi't pamagparati. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bering manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak na i Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu. Uli ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Ya nasa. Nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Ketang king kaladua makasinabay. Magsadya tana pu king banal tamung misa. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Mass sponsor, Daniel Matthew Arconcel, Maria Merciel Palma, Emir Palma, Sister Remedios Manalang and family, Brother Robert Karma and family, Jennifer Basilio and family, CPC Barangay Laput and Youth Council. Pasalamat da di Violeta Matic and family, Glyza Fabian and family, Luis David and family. Birthday thanksgiving da di Aiza Gabriel Palma, Liza Reyes, Frederick Bon Manalili, John Henry Liklikan, Daniel Matthew Arconcel, Sian Cuenco, at Jennifer Basilio. Speedy recovery, Gregorio Ocampo, Rosemary Manalang, Angelo Bonus, Bermi Mariano. Good health, Al Manogot, Florencia de la Cruz, Eugene Ong, at Diana Matic. Special intention, Dennis and Danica Simbulan, Winda Reyes. Anti mu rin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Monsignor Francisco, Lorenzo, Domingo Senior, Domingo Junior, Angelo, Francisco, Rosita, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Rita, Normita, Dolores, Joel, Jesus, at Marcelino. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ning aklis mi. O pagsintan ning Santa Monica, ituru mu ke king kainapusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak kekayu ngan pu, morning. Mayap a abak pu, Among. At sa ikawalong araw ng ating pong pagnonobena ay ating ginugunita ang isang santong si San Jose de Calasanz, no? Galing ng Espanya, no? Pinanganak ng mga 1500s, no? At sa loob po ng 36 years, siya raw po'y naging mabuhay, mayaman, dahil mayaman sila. Pero pagkatapos nun, iniwanan ng pagiging mayaman, siya'y nagpari, no? At naging isang tagaturo, tagapagturo sa mga mahirap na bata, no? So, At ba tang ngening abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan ta la pa mu't pagkalungkutan ding agawa tang kasalanan, anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang magkalub alang anggang tetagan at mayap a kapanayan, karing tapat susuyu keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mikakasbu karing taung kilub mipmung pamagkunwari at dewakan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamahala karing sablang tau king alang pamangabiran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepanuanan me i San Jose de Calasanz, kambe ning lugud at kapibabatan. Inya tegulaling ne ing kayang sarili king pamiubug karing kayanakan a Kristiano. Kabang parangalan mi ya iting talaturu ning kabiasnan, atukyan mi naman sana ing kayang alimbawa king pamag-obra para king katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Tungkul naman king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo, at ning pamanipun na kekatamu arapan na, ipakisabi kung mayap kekayu, kapatad, king e ko sa mabigla o agad pailingasngas a isip king balitang dinatang na ing aldo ning Ginu. E kayu sukat maniwala Bista man sabian da king iti ula o kapabaluan o kaya sulat a ibat kekami. E kayu pailinlang kenuman king makananumang paralan. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balitang ipanaral mi kekayu, ban akayabe ra kayu king ligaya ning Ginu tamung Jesucristo. Inya pin, kapatad, manatili kayung matatag karing katutuan a tiru mi kekayu, king amanu o king sulat mi. Mananu na sanang pamatulan na katamu ning Ginu tamung Jesucristo, king kekatamung Dios at Ibpa a malugud kekatamu, at king kapamilatan ning keyang grasya, pagkaluban na katang alang anggang sikanan a lub at mayap a kapanayan. Katmuan no sana ring pusu yu king sikanan a lub, at dinan na kong sikanan a makarapat at makapagsalita king sablang mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu daratang ya ban ukuman ne ing yatu. Ing Ginu daratang ya ban ukumanan ing yatu. Karing sablang bansa yu, ing Ginu ari ya, ya ing minye tetagan king yatu, inya e ya numanu, king mitmung katuliran sablang tau keya lang ukuman. Ing Ginu daratang ya ban ukuman ing yatu. Bustan yung tumula ing banua, bustan ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle at ding sablang tanaman da tumula la. Kanita ding sablang dutung ning kekawan, dalit la at ning tula ra. Ing Ginu daratang ya ban ukuman ing yatu. Datang ya ing Ginu ban mag-ari king yatu, pamahalan no ring sablang tau king alang pangabiran at king mitmung katuliran. Ing Ginu daratang ya ban ukuman ing yatu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ing amanu ning Dios mabie ya at darapat ya, balu nang panuyatan pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana, makalunus na kayu, eskriba at Pariseo, hipokrita! Kunwari, babie kayung sikapulu, pati na karing kekayung panyangkap, antimo ing yerba buena, anis at komino. Dapot pabayaan na ko man karing lalung mangaulagang bage a tuturu ning batas. Antimo ing katuliran, ing lunus, at ing katapatan. Deti ilang sukat yung pakituparan, kambe ning pamagsikasu yu tungkul karing aliwang bage. Bulag kayung talataid. Sasalakan ye ing ayup-ayupan king kekayung inuman, dapot yakmul yu ne man ing kamelyu. Makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, hipokrita! Pakalinisan yu la lual ding kekayung piinuman at pipanganan, kabang kilub mitmu la karing bage ikwa yu king kapanakawan at kasakiman. Bulag a Pariseo, linisan yu pa mu kilub ding piinuman at pipanganan, ban luminis la naman king lual. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Gandang morning ulit. Mayroon pong isang kwento. Mayroon daw isang lalaki na pumasok sa simbahan at umupo, nagdasal, no? Habang nag-o-observe sa mga nandun din sa simbahan, nung nakita niya yung isa, habang nagdarasal, naninigarilyo. No? Sa pagkabigla po nitong lalaki nakakita sa nagdarasal na nagsasigarilyo, alam niyo ang nangyari sa kanya? Nabitawan daw niya ang ininom niyang San Miguel Beer. Nangyayari kaya talaga yun? Pero kwento lang po yun eh. Pero kung minsan po, nangyayari na wala man sa loob natin ang ating pagdarasal, na hindi natin feel na para tayong robot lamang, o kaya para lang tayong automatic lang, na, di ba, yung mga kwento na sa pagrorosaryo, eh, habang nagrorosaryo ay, "Bapu Maria, mitmu ka king grasya." "Anak, ing sasyang tang nasi maduduluk." "Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng," na, yung parang hindi nagko-concentrate, na, parang lumilipad-lipad ang isip habang nagdarasal, na, kaya yan nga raw po ang kung minsan nangyayari sa ating mga Katoliko. Kaya kung minsan, eh, binabansagan tayong mga hipokrito, na, kasi wala naman sa loob natin yung pagdarasal. At hindi lang yung pagdarasal, kundi ang ating pananampalataya. Kasi sa loob ng simbahan, madasalin tayo, paglabas, masama ugali natin. Na, kaya hipokrito, plasticious, sabi. Na, at ito nga pong ating ebanghelyo ngayon, yan ang laman, no? Dito ang binabanatan ng Panginoon mga Pariseo at Eskriba, na parang titignan natin, eh, wala rin sa loob nila yung kanilang pananampalataya. Kasi habang ginagawa yung ibang mga reglamento ng kanilang pananampalataya, yung mga 10%, 10% na dapat ibigay sa kanilang templo, eh, yung buhay naman nila, hindi kaaya-aya na. Habang ginagawa, tinutupad itong mga 10% na obligasyon sa kanilang pananampalataya, hindi naman binibigyan ng halaga yung pagsasabuhay ng kabutihan, katapatan, katarungan. Yan. Kaya tuloy parang ano rin sila, mga mechanical lang ang ginagawa, robotistic. Di po ba sabi ni, sino bang nagsabi? Si Saint Paul ba? O, hindi, si Saint John, Saint John the Evangelist, sabi niya, faith, ang kasalpantayanan, sabi niya, na walang gawa ay patay, sabi niya. Ay patay, no? Para ang isang pananampalataya buhay na buhay, dapat may kalakip na gawa. At ito po yung pinatataman ng Panginoon ngayon. Ang pananampalataya, dapat sangkap niya hindi lang pagdarasal, kundi yung mabuting gawa. Tayo po mga Katoliko, eh, nakagisnan ko sa seminaryo yung pinauso ng dating Arsobispo noon, Oscar Cruz, yung threefold ministry. Tatlo raw pong parte ang ating buhay pananampalataya bilang Katoliko. Yung una, buhay pagdarasal. Yung pangalawa, buhay pag-aaral. At ang pangatlo ay ang buhay paglilingkod. No? Yan ang tatlong bahagi ng ating pananampalataya. No? Kung minsan, yung iba'y nalilimit lang ang kanilang pagiging Katoliko sa pagdarasal. Nakakalimutan na dapat ito'y pag-aralan. Pag-aralin nila sa pamamagitan ng yan, na ng, yan, pakikinig sa salita ng Diyos, pagsasaliksik pa sa tungkol sa buhay Katoliko, sa ating pananampalataya, no? At yan, siyempre po, yung pangatlo ay ang buhay paglilingkod, no? Hindi dapat puro dasal lang, pag-aaral lang. Dapat may halong malasakit, pagtulong sa kapwa, no? Ang pananampalataya ay lalong na-express pag ito'y dumadaloy sa pagmamalasakit at paglilingkod sa kapwa. At alam niyo po, itong ganyang dapat whole picture ng isang Katoliko na madasalin, maaralin, tama ba yun? Nag-aaral eh. Tapos marunong maglingkod. Nakikita ko sa buhay ni Santa Monica. Kasi naging madasalin siya, pero hindi yung madasalin na plastic. Hindi yung madasalin na walang ugnay sa kanyang ugali at sa pang-araw-araw na buhay. Kasi pera sa madasalin siya, no, pinag-aaralan niya ang kanyang pananampalataya, nakikinig sa aral ng simbahan. Alam niyo pong ang nakaugalian daw ni Santa Monica, siya'y nag-aalay ng mga prutas, pagkain sa mga santo. No? Nung malaman ni Saint Ambrose yan, yung obispo, sabi niya, "Hindi dapat mag-alay ng ganyan sa mga santo kasi medyo may pag-paganistic ang dating." Yung pag-aalay ng mga prutas at pagkain sa mga santo, mga martyrs, mga martir lalo na, no? Kaya itinuwid ni Monica nang malaman yan, no? At ang ginawa niya, kasi sabi ng bishop, eh, mag-alay lang ng pure intentions, no? At ganap na pagtulong sa mga mahihirap. At ganun lang po yung ginawa ni Monica, na kasi bukas ang kanyang pag-iisip para siya'y hubugin, para siya'y turuan ng simbahan. No? Kaya ang ginawa na lang niya, pag nagdarasal sa mga martir, sa mga santo, ang iba't ibang mga kahilingan ang dinudulog niya sa mga santo. Yung mga malinis at wagas na kahilingan niya. No? At ito pa, ito ay lalong it enhance, no, yung kanyang pagtulong sa mga mahihirap, no? Siguro kaysa sa mga pagkain doon, sa mga mahirap, binibigay yung pagkain. Meron nga pong comment si Ambrose na baka yung inialay niyang doon. Kasi pati alak, nag-aalay siya sa mga martir. Sabi niya, "Baka merong ibang umiinom diyan. Nagiging lasing lang," sabi niya. Na kinukuha lang yan at tapos iniinom. No? Kaya ang ginawa po ni Monica, yung kaysa doon, ay yung mas, ang makinabang dito ay mga mahihirap. At nakita naman kay Monica, no, ang puso niya ay hindi lang yung madasalin, no, kundi may puso para sa mga mas may pinagdadaanan, nahihirapan sa buhay. Kaya isa pong kwento sa kanya, eh, talagang nagkaroon siya ng mga grupo ng mga kababaihang namomroblema sa mga asawa. At ang napakalaking tulong yang ganyan, no? Napadpad siya sa ibang lugar, she was able to gather yang ganyan. At yun nga po, yan ang naging parang apostolate niya, to give courage and strength sa mga babaeng mahirap ang kalagayan sa kanilang mga asawa. Kaya ito po'y si Monica, isang larawan, total, complete, dapat perfect picture of a Catholic. Madasalin, pinag-aaral ang pananampalataya, at may puso sa paglilingkod. Sa atin po, magandang tignan natin. Tignan natin ang ating pananampalataya. Baka napapag-iiwanan at nakakaligtan natin yung ibang dapat nating buhay, sa buhay o gawin para maging kompleto ang ekspresyon ng ating pananampalataya. Dapat nandiyan ang tatlo. Pagdarasal, pag-aaral sa ating pananampalataya, at dadaluy sa paglilingkod sa kapwa. Amen. Atin po ngayong ihatid sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na hinihimok at binibigyan ng magandang halimbawa ng ating mahal na patrona sa buhay Katoliko, buhay pagdarasal, buhay pag-aaral at paglilingkod. Sabihin natin, "Ginu, malunus ka kekami." Ginu, malunus ka kekami. Para king Santa Iglesia Katolika, e ya sa magpabaya karing maulagang bage a tuturu ring kautusan, antimo ing katuliran, ing pakalulu, at ing katapatan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing pamuntuk tang sibiku, e la sa maging bulag at talatayid, manakit karing mangalating kamalayan ding karelang tauan, dapot e manakit karing mangaragul nang mangabating o mengaoras ding pamahalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para karing negosyanti at mangalakal, nung makananu la sanang mayayakit mangasanting a bale, oto at aliwa pa, makanyan mu naman sana kasampat at kalinis ing pamamaralan ning karelang kapanintunan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Para kekatang ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na katamu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpang mayupayang tutu, itugtug mu karing pusu mi ing kekang grasya, ban keta parati keng lumakad king dalan ding kekang kautusan, kapamilatan ning pamanuki keka, a kekeng Ari at pamuntuk. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk ta pu at kanta tayang dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan ning kekang balayan, king kapigaganakan karing kekang santos, mananu na sanang ing pamakirake mi kaniting misteryo, saupan na kaming mibie-bie king alimbawa ning lugud a pigkalub mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan. Babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyatan da kami kapamilatan ding bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie kaming tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ing banua at ing lakuan king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami pagmasusyan, panyatang mung maligaya, kekami panenayan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ning Ginu, at mituruanan king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yan pang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Casia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, saupan na ke sana niting banal a pamangan, ban atukyan ming alimbawa ring kekang santo, kapamilatan ning pamipakit mi karing kekaming bie king sala ning katutuan at lugud karing kekaming kapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni, kalupa nang Monica, luguran at suyuan taya ing Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Oras, mayap a dakal pung salamat kekayu ngan. Magandang araw, maraming salamat. Imingat kayu pu, reng kekayu pung face mask at face shield, e yu kalingwan susulud. Sister, welcome back, ne? Pangalagu yu king kareng face shield, ha? Teenager la datang. Sound check, check.